Kerina Moria kekelengen kami, semangat si ibereken Tuhan man banta kerina, ula sia-siaken Moria, sebab kesempaten si ibereken Dibata enda man banta sada kesangapen kal ku bas kegeluhenta, banci denga kita iajari erpalasken kebenaren Kata Dibata. E maka, i bas kita ngorati Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta enda, la lupa kita ngataken bujur man Tuhan ras tetap sipindo gegeh man Dibata. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Kami ngataken bujur i bas kerina pemereNdu bas geluh kami, Tuhan. Ajari kami, sebab seh paksana kami nuriken kebenaren KataNdu. I bas Kristus tetap temanindu kami kerina anak-anakNdu. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda, 1 Korinti pasal 13 ayat 1 seh ku bas ayat 13. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Bicara beluh kal pe aku ngerana i bas kerina cakap manusia, janah i bas cakap malekat pe, tapi adi la aku erkeleng ate man kalak si deban, maka kai si kubelasken e la lebih asangken gung si erbulnang, ntah pe penganak si erdeping. Aminna gia lit i bas aku pemere ernubuat, aminna gia lit kueteh kerina rahasia janah lit i bas aku kerna pemeteh, aminna gia cukup kinitekenku seh maka ngasup aku mindahken deleng pe, tapi adi la aku erkeleng ate nandangi kalak si deban, sia-sia me aku. Bicara kusumbangken pe kerina erta-ertangku, janah bicara kukorbanken pe diringku seh mate guna ndatken kemegahen, tapi adi la aku erkeleng ate nandangi kalak si deban, labo lit untungna man bangku. Kalak si erkeleng ate, ia harus megenggeng, mehuli, la percian, la meganjang ukur, la sombong. Ia labo mekarus, la ncariken untung man bana saja, la pergelut, la ngkira kesalahen kalak, la meriah ukurna adi kalak erbahan si jahat, tapi ikut ermeriah ukur i bas si benar. Kalak si erkeleng ate ngasup nggengken kai-kai pe, tek maka lit si mehuli i bas kerinana. Tetap erpengarapen dingen sabar i bas kai-kai pe. Kekelengen la erkeri-kerin, adi ernubuat masap kap. Ngerana i bas erbage-bage cakap kesah ngadi me, janah pemeteh pe masap nge, sebab pemeteh ras nubuatta labo dem. Tapi kenca reh pagi si kuh dingen serta e, bene me si la kuh dingen si la serta e. Asum anak-anak denga aku, pengeranangku, perukurenku, ras pengertinku bali ras anak-anak, tapi kenca aku dewasa, kutadingken kerina biak anak-anak e. Kai si idah kita genduari enda, bali ras awih si meremang-remang i bas cermin tembaga. Tapi pagin kerina si idah alu petala-tala, pemeteh si lit i bas aku genduari lenga dem, tapi pagin pemetehku e jadi kuh dingen serta me, bali ras pemeteh Dibata kerna aku, kuh dingen serta kap. Dage lit telu si tetap harus idalanken, e me, erkiniteken man Tuhan, erpengarapen man Dibata, erkeleng ate man kalak si deban, janah si pentingna i bas si telu e, e me engkelengi kalak si deban. Enda me kata Dibata si enggo ndai iogeken kami, janah tema i bas PA Morianta minggu enda, e me kapen, erkeleng ate. Syalom ras mejuah-juah man bandu kerina kekelengen kami. Damai sejahtera i bas Dibata nari si ngarak-ngarak kerina kegeluhenta, i ja pe ras uga pe kondisi kegeluhenta, saat ini dan sampai selama-lamanya. Malem ateta i bas kita ngaloken kata Dibata, si negu kita, si mengingatkan kita, si mengukuhkan hati kita, si mpebelin pengarapenta, apalagi kinitekenta man Tuhan. Em erbanca erburak-burak semangatta ikut kita ngorati kata Dibata, si erbahanca kegeluhenta semakin benar dan layak menunjukkan sikap yang benar di hadapan Tuhan. Adi ngerana kita kerna keleng ate, ursur kita erbelas kerna keleng ate. Baik i bas kita nuriken pengejapen, bahkan kita merasakan kasih Tuhan yang luar biasa di dalam hidup kita. Bahkan kita erpengarapen man kalak si deban, man anakta, man teman-temanta, kekelengen e penting kal sitanamken ras sidalanken i bas kegeluhenta. Tapi senina Moria kekelengenku, Ternyata i bas kita ngerana kerna erkeleng ate enda, sedapen belaskenca acangken dalankenca. E maka megati kalak sukses di dalam pembicaraan, sukses di dalam perkataan, gagal dalam perbuatan. E pada umumna. Tapi Berita Si Meriah si enggo ipeseh man banta, Tuhan tidak mau kita gagal dalam perbuatan kasih. Karena Tuhan sudah menunjukkan motivasi man banta, Dia tidak pernah gagal di dalam menunjukkan kasih-Nya kepada dunia ini. Erkiteken kai? Erkiteken bage belinna keleng ate Dibata man banta. Mari kita belajar erpalasken Kata Dibata si menjadi renungenta i bas PA Morianta. Si pertama penungkunen si harus sijawab erpalasken PA Morianta enda, e me kap, biak-biak si uga nge kekelengen si ituriken Paulus erpalasken perikopta enda. Enda me si gargari, gelah sieteh biak-biak kai si iturikenna enda, janah kita pe memotivasi bas perbahanenta kata enda guna sipakeken i bas kinata kegeluhen si tep-tep wari. Biak si pertama si ikataken Paulus megenggeng. Uga kin ikataken megenggeng? Bagi ukurta ras la bagi ukurta i bas kita nehken kekelengen, harus tetap megenggeng dalankenca. Sebab i bas ndalanken kekelengen enda labo bagi ukurta kal kerina. Megati sikelengi kalak labo ia ngkelengi kita. Megati sikelengi kalak dengan pengorbanan yang begitu besar la ernanam man bana. Tapi kalak si ndalanken kekelengen biak e si pertama kal harus megenggeng i bas kai-kai pe. Bage ka pe i bas kita, selain megenggeng harus lit bas kita, harus mehuli. Uga kin biak mehuli? Kalak si mehuli tidak akan pernah memperkirakan sejauh mana orang mengembalikan biak kekelengen si enggo iberekenna man kalak. Tapi identitas si mehuli e tetap enda icidahkenna, ras pe i bas dirina, ras pe i bas lagu langkahna ras pikirna, selalu memikirkan yang baik kepada orang lain. Kalak si erkeleng ate la banci enda kita percian. Biak percian e la lit bas diri kalak si lit kekelengenna. Percian e la biak-biak kalak si ndalanken kekelengen. E makana biak kekelengen si ituriken Paulus la ia percian. E makana la ka meganjang ukur. E makana la ka ia sombong, la ka ia mekarus, la ia encariken untung bana saja. Bage ka pe la ia pergelut, la engkira kesalahen kalak, la meriah ukurna adi kalak erbahan jahat, ermeriah ukurna i bas si benar, ras pe tetap erpengarapen man Tuhan, janah tetap erpengarapen i bas si mehuli akan terjadi bagi setiap apapun yang dia kerjakan. Harapenna man kalak pe pasti akan terjadi yang baik bagi diri orang lain. Bagem kekelengen si payo e icidahken biak-biak si iangkatken Paulus. Janah pe nina i jenda terakhir bagi iangkatken Paulus ayat 4 seh ku bas ayat 6, emkapen, i bas kai pe si idalanina, dia selalu sabar. Kenapa dia bisa sabar? Karena dia menanti dengan iman dan pengharapan. Berbuat dengan iman dan pengharapan. Megenggeng i bas iman dan pengharapan. Engkelengi kalak si deban dengan iman dan pengharapan. Tentuna pengharapan man ise? Man Dibata. Biak-biak si iangkatken Paulus enda me menjadi cermin man banta kerina Moria. Sejauh mana kita enda enggo megenggeng i bas ndalanken kai-kai pe? Bas si mesera e pe megati kita la megenggeng. Bas si meriah ukur e pe manusia la megenggeng. Bas si la payo e pe manusia megati la megenggeng. Melala kal manusia genduari mesera kal ndaramisa biak-biak megenggeng, setia dan sabar. Manusia dalam pikiran dan perbuatan selalu mau yang instan. Kai pe serba cepat. Adi banci dehndu Moria, la latih erdahin tapi mis dat ulihna. La latih enda erdahin tapi mbue dat ulihna. Bage kap cara berpikir manusia. Tapi kata enda man banta kalak si erkeleng ate e, biak si iangkatken Paulus man perpulungen Korinti enda, inilah jadi acuan kita untuk berbuat. Nuduhken bahwa identitas kekelengen kita miliki dan menjalankan kasih itu tetap memiliki sifat-sifat seperti si kataken Paulus. E si pertama. E maka si peduaken, uga kita ncidahken biak kekelengen i bas kegeluhen enda. Ini yang penting. Adi biak kalak si ndalanken kekelengen enggo iangkatken ndai, mulai dari ayat 4 sampai dengan ayat 6. Janah uga kin ncidahken biak kekelengen i bas kegeluhenta, gelahna ula kita terjebak kekelengen, kekelengen ningen, tapi biak kalak si lit kekelengen bas ia la lit bas kita. I jenda biak-biak kalak si ndalanken kekelengen i bas kegeluhenna, salah sada lebe modal kita adalah karena kita paham betul dan merasakan bagaimana kasih Allah kepada dunia ini. Sehingga Dia mengaruniakan Anak-Nya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya beroleh hidup yang kekal. Nendu kari bas Alkitab. Darami, lagi aku kataken ayatna, pasti tehndu ayatna ja. I jenda biak enda mengangkatkan kepada kita, kalak si ndalanken kekelengen ras ncidahken biak kekelengen e lit bas ia, selalu mau berkorban dalam hal apapun. Jadi gelah ula kita kekelengen, kekelengen ningen, tapi la kita nggit berkorban. Pengorbanan ini bisa dalam materi, dalam waktu, dalam perasaan, dan lain sebagainya. Pengorbanan itu sangat menuntut perbuatan kasih yang kita lakukan. Jadi adi aku erkeleng ate ningen, la nggit kita korban bas kai pe, dipertanyaken denga keleng ateta e. Sebab bukti keleng ate Dibata man doni enda, berekenNa AnakNa si tonggal gelah kita terkelin. Kita pun mau memberi diri, berkorban dari apa yang kita miliki, gelah kalak si ikelengi kita e gejapkenna ia ikelengi. Selain asa si e kekelengen kami, kekelengen e si cidahken i bas kegeluhenta, tandana kita ngusih biak Dibata si dem alu kekelengen. Biak Dibata si dem alu kekelengen e, Dia hadir bagi orang yang Dia kasihi. Dia empati, Dia memberi dampak, Dia memberi rasa. Endam kekelengen Dibata si ialoken kita i bas kegeluhenta. Alu bage, kai si ikataken Paulus erpalasken Kata Dibata si menjadi bahan peamorianta enda? Ula erkite-kiteken kita lit enda talentanta, ngasup kita enda berbahasa dengan bahasa-bahasa roh, memiliki nilai-nilai spiritualitas yang tinggi, kinitekenta ninta teridah ulih kinitekenta e. Adi labo lit kekelengenta man temanta manusia, sia-sia me kita i adep-adepen Tuhan. Melala gia sumbangenta ku jah ku jenda, tapi adi tidak dibarengi dengan kasih, sia-sia kegeluhenta di hadapan Tuhan. Engkai maka sia-sia? Jelas kal i bas ayat 8 seh ku bas ayat 12. I jenda me igambarken segala sesuatu yang meninggikan diri kita yang kita lakukan di dunia ini, semua akan berlalu. Si erbahanca tahan seh rasa lalap emkapen, uga kita bermakna menunjukkan, mengaplikasikan keleng ate Dibata e i bas kegeluhenta, enda mbabai kita bengket ku bas keterkelinen geluh ras Dibata. E maka nina i bas ayat 13, lit telu si harus sidalanken i bas kegeluhenta. Si pertama, erkiniteken man Tuhan, e pasti. Si peduaken, erpengarapen man Dibata, ya tentu pasti itu kita lakukan. Tapi i bas si e kerina erkeleng ate man kalak si deban, janah si pentingna kal i bas si telu e, emkapen engkelengi kalak si deban. Ini penting untuk mewujudkan iman dan pengharapan kita kepada Tuhan. Erkiniteken gia aku nindu la lit kekelengenndu. Erpengarapen gia aku nindu la lit enda kekelengenndu. Tapi cidahkenndu kekelengenndu nandangi kalak si deban sebagai bentuk kiniteken ras pengarapen man Dibata. Endam si menjadi perenungen i bas PA Morianta. Janah i bas kita ngikuti PA Morianta lit dua diskusinta. Ogeken kami si pemena. Mari sidata perbahanen kekelengen si enggo silakoken secara pribadi, subuk i bas jabu bage pe sekelewetta. Labo guna nggagahken perbahanenta, tapi guna nambahisa. E kuakap enggo pernah kita ndalanken kekelengenta kerina. Cuba inget-inget, Moria. Data cuba. Kenca enggo sidata kai perbahanen kekelengen i bas kita nggeluh i bas doni enda, i bas berelasi dengan orang lain, nen, apai porsina si masih lemah, mana yang sudah kita lakukan tingkatkan, mana yang belum kita lakukan. Gelahna enda penungkunen si nomor sada enda la terjeng sieteh, tapi silakoken em dalam bentuk aksi perbuatan kita. Nomor dua, adi enggo dung sidata, mari sipersada gegehta ras sibahan sada aksi, erkeleng ate man teman sada perpulungenta, ntah man teman sada kesain si man sampaten. Arihken ras Moria sada sektorta janah dalanken. Umpamana, adi kita megermet, adi kita melihat dengan sungguh-sungguh, kita merasakan dengan empati atas perhatian kita dengan hati kepada orang lain, melala man sampaten. I bas litna si man sampaten e, ku dunia ja pe kita lit nge lalap kalak man sampaten. Tapi i bas litna si man sampaten e, Tuhan kataken, uga kita berbuat aksi berguna guna meringankan beban orang lain. Arihken ras temanndu Moria i bas sada sektor e. Persada gegeh ras bermakna man kalak si deban. Persada gegeh guna banci erguna ras pe terakap akap kalak si man sampaten e. Enda me si harus silakoken, tetap semangat Moria. Pasti Moria bisa, pasti Moria berdampak, pasti Moria hebat i bas nampati. Selamat mengikuti PA Moria, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. I bas kami ngataken bujur i bas keleng atendu, Tuhan. Sampati kami i bas ndalankenca. I bas Kristus kami erpengarapen ras ertoto man bandu. Amin.